Ибзианы ахысра, аибашьра, аԥсадгьыл ахьчара, ашәарыцара зшьа зда иалоу аԥсуаа ажәытәан дара рнапала иҟарҵон ахысга хәшәқәа, идырҭәуан ахы. Дарбан аԥсуазаалак зныктәи ихысраан ахәшә шаҟа иҭахыз идыруан. Ахи ахәшәи рҭарҵон аҳазырҭрақәа, даҽакала ашаҳабз каламқәа ҳәа изышьҭоуи аҟанҭаруази. Ахысҩы дхысцыԥхьаӡа али-ԥси рыбжьара иҳазырҭра иҭаз ахәшә иԥсахуан. Абас ибзианы ихысуаз, зхымҭа баша икамшәоз дреиуан 19-тәи ашәышықәсазын Лабрхәа Џьалиа-иԥацәа ҳәа изышьҭоу Барцыцаа ахьынхо инхоз Барцыц Џьалиа-иԥа Џьамырды. Џьалиа-иԥа Џьамырды дхаҵаӷьеҩын, иара ихаҵарақәа рхыԥша иахьа уажәраанӡагьы ажәлар иргәалашәоит. Џьамырды нхыҵи-аахыҵи деицырдыруан, уи ихаан ирацәан арҳәрақәеи ақәыларақәеи. Аха ирҳәоит, Лабрхәа уаҩ дзалаломызт, убриаҟара Џьамырды ицәшәон ҳәа. Аха зегь акоуп, ақәылацәа зны-зынла иргәаӷьуан арҳәрақәа. Убас зны нхыҵынтәи шьоукы қәыланы ақыҭа еимҵәаны ишцоз, Џьалиа-иԥа Џьамырды иҩыза бзиа Ҭаскәач-иԥа ҳәынҷеи ашамҭазы ирыхьӡеит. Уаҟа иҟалаз аиҿахысрақәа раан Џьамырды дырхәит, иҩыза ҳәынҷа иара деиқәирхеит, амала ихаҭа дҭадырхеит. Ақәылацәа ианрыхьӡа, шәзымцеит, сара Џьалиа-иԥа Џьамырды соуп аниҳәа, раԥхьагыла ус иҳәеит: Џьамырды шуакәу ҳдырырц азын, алабашьа арсны аҭаҭыныжәга ықәаҳҵоит, уеихсны иақәыршәар агәра ҳгоит ҳәа. Алабашьа арсны аҭыныжәга анықәырҵа, Џьамырды деихсын аҭыныжәга нықәицҟьааит. Убас икылкаан дхысуан иара. Абри иахьа ҳахьеиқәшәаз агәараҭа, абри сабду иаб Џьамырды Барцыц, Џьали Барцыц ҳәа, абри ҳаиашьара изхылҵыз имаҭа иакәын. Џьамырды аҭоурых аҿы, Барцыцаа рыжәлаҿы, иара ус Аԥсны иӡбахә ирацәаны ажәлар ирдыруеит, ираҳахьеит, аҿар иахьа ирзымдыруазаргьы аиҳабыра, убри иҭоурых, ихаҵарақәа, ихымҩаԥгашьа, усҟантәи аамҭа шыҟаз, излаҟаз ала иҟаиҵақәахьаз ихымҩаԥгашьа аҭоурых аҿы иахьа иҩымзаргьы ажәлар изгәалашәо рацәаҩызар ҟалап. Ҳаиашьара абра иахьынхо, ҳажәла ахьынхо абри аҭыԥ, зегьы ирҳәоит абри ақәылацәа, нас, аҳәаанырцәынтә, аҳәаанырцә ҳәа уи, нас, Черкесиантә, Ҟарачынтә иаауан, арантә шьоукы кны иргон, ҳа ҳтәқәа уахь ицаны шьоукы арахь иааргон, арахә ргон, ауаагьы шасыс икны иааргон, аха усҟантәи аамҭазы зегьы изларҳәоз ала, иара убасҟак дыџьбаран, дара уахь инхоз убрахьынтә абрахь иааны џьара акы згәы иҭакны, џьара ак ҟазҵар зҭахызгьы убри, абри дахьынхо ааигәара шәымнеин убрахь, убри аҭыԥ шәавсла, мамзар иара иуаажәлар шәыркьысыр, убри ҳара иаҳзеицәахоит, мамзар излауала убри аҭыԥ шәавсла, убарҭ аиашьара ахьынхо, убарҭ ажәла ахьынхо ҳәа убас ирарҳәон. Зныкым-ҩынтәым убас иҟалеит, абра иааны ҩыџьа-хҩы ауаа аанкыланы иаҳгоит ҳәа ишаҿыз адырра аниоу, дрыхьӡаны, абри ашьха, ҳа ҳашьхақәа инархысны, дара рышьхақәа рахь, уахьгьы дхысны, уаагьы дрыхьӡаны, значит, ҩыџьа-хҩы ауаа шьны, дара иргоз ырхынҳәны ианааигахьаз, уи зныкым-ҩынтәым убри ирҳәон, исаҳахьеит сеиҳабыра убас. Убас иҟаз аусқәа ыҟан. Даара дыџьбаран, даара илеишәагьы цәгьан, аха аиашазы, аиаша акәын ииҭахыз, иаргьы ус иахьақәнагам ихы, ишақәнагам ала ихы мҩаԥигаӡомызт, аха даҽаӡәы дааны иара иҭынхацәа, иашьцәа иааикәыршаны инхоз ахәыҷы аду, џьара аӡә дрызныҟәаргьы ишакәым, уи ишьа имукәа дрыцрыҵӡомызт. Иҟан аԥаса абри даара пату зқәырҵо, агәарԥ дынҭалалоит, ауапа каршәны иԥылон. Абри апапа дықәсны аҩны дыҩналар, убри ихьӡуп ҳәа ирыԥхьаӡон асас. Изхысҳәаауа, саб иашьа иԥак дыҟан, Нестор ҳәа, дыԥсит уажәы ааигәагьы ҩба-хԥа шықәса ҵуеит. Убри иҳәоны саҳаит. Зны Шәарацра ицеит абрахь аҩада абахә иахысуа, ахьаҩда аккарахь ицеит. Ихцаз асы кажьны ирацәаны инхеит. Даараӡа акыр иааԥсеит. Инаауаз абри ҳа ҳқыҭаҿы, абри наҟтәи иахьа аганаҿ иҟоуп анҳашҭақәа ҳәа ахьашьҭоу. Убыстәи рлыбаара иаҳа имариан, убра ҳашлеиуаз ҳнеигеит, Занҭариа Жагәа ҳәа дыҟан, иҳәеит. Жагәа ҳаннеи, ҳанеиликаа, иҳәеит, оо, шәабду иаб Џьамырды дшыҟаз ҳәа. Џьамырды абри ауапа каршәны изԥылоз уаҩԥсын, убас дыҟан. Блабырхәа Барцыцаа реиланхарҭаҿы инхо зегьы абиԥарала Џьалеи иԥацәа ҳәа ирышьҭоуп. Џьалеи раԥхьа арахь иқәнагалаз дреиуоуп. Џьалеи ҩыџьа аԥацәа иман, Хьжәыжәи Баџьгьы. Џьамырды Хьжәыжә-иԥа иакәын. Ирҳәоит, Џьамырды иқәыланы иҳәынҷа аниргоз аӡәыр еиқәирхахьан ҳәа. Убас зны ижәлантә хәыҷык дӡаны дыргеит. Иара уи ахәыҷы диԥшаарц дишьҭалеит. Амҩан иқәшәаз, идыргалаз изакәызаалак акгьы дамыцҳаит, имжәит. Макьана сара сышьҭоу дсымԥшааӡац, аиӷацәазаргьы сыздыруам, шәчеиџьыка сшысзарҟьашьуам ҳәа раиҳәеит. Убас зажәеи зуси еимадаз аԥсуан Џьамырды. Иара иныҟәигон згәы цәауз, ахраӡа ихысуаз ашәақь. Аурысцәа Кавказаа ианраибашьуаз, иара дзышьҭаз афицарцәа ракәын, икылкаангьы дреихсуан. Даара акыр ихараны ацәҟьара агәҭа иақәиршәон рҳәоит иара. Еилаҳкааит, Џьамырды шуакәыз, иҳахьыз, ҳахьԥсыз ҳаԥсит, аха абри еиԥш иҟоу уаҳа иҟаҳҵаӡом, ҳаужьуазар ҳаибганы аҩныҟа ҳцоит ҳәа рҳәеит, аха убри ашьҭахь убра иҵегь идысларак ҟалеит, аӡәы дхыст, нас уи ашьҭахь аригьы ахысра аныҟала аӡәы дыршьит, аҭоурых изласаҳаз ала, значит, егьи дыхәны арахь дааргеит, убри аҭоурых аҿы убас инханы иҟоуп, са излаздыруа ала. Уи зны, уи акы акәӡам, ҩба-хԥа џьара акәӡам, иҵегьы ирацәаны иҟоуп урҭ ахҭысқәа, убарҭ ахҭысқәа ааирԥшуеит, са изласгәалашәо ала, Рамиз Барцыц абри ҳа ҳашьа ишәҟәы ииҩыз аҿы, убра ҩба-хԥа хҭыс иара убысҟан дахьцаз, ишыҟалаз, уи шьоукы ргәы иаанагар ҟалап, литературный персонаж ҳәа акәӡам, уи ишыҟалаз, иҟалаз аҟынтә, убра аиҳабацәа ирҳәаз ихы иархәаны, убра ҩба-хԥа иҟалаз абри ахҭысқәа убра иааирԥшуеит. Нас иаауан абра ахьшьцәа ыҟан, егьи ауаа ыҟамзи, икны иргон. Кьагәа, Кьагәа иӡбахә шәмаҳахьеи? Вот убри еиԥш дырхьӡаны ирымихуан. Ицәшәон иара, Џьамырды уара уаҳԥырхагахом, ҳара уаҳԥырхагамхан ҳәа изарҵон. Ихыҵ инауа. Иқәылацәагьы аникуан, егьицәшәон, убас. Ашьха ҭыԥқәа рҿы аибашьра зҽазыҟаҵан қәылара иаауаз рынкылара имариам усын, зегьы ирылшомызт. Уи агәымшәара, афырхаҵара, аилҟьара аҭахын. Убас игәымшәаз, ақәылацәа рахь ихымҵырц ахыҵырҭақәа зыхьчоз дрыԥхьагылан Џьамырды. Аԥсуаа шамахамзар, рҽааидкыланы еибашьра ҳәа абри ашьха еибашьӡомызт. Аӡә имацара ма ҩызак дышьҭихуан. Иара шәарацара дцо зегьы аӡә иакәын, ҩызак даашьҭихуан акәымзар, ажәлар рҽеидкыланы, ма иара аҭыԥгьы ус иҟоуп, абри ар рҽеибаркны еибашьратәы ус адгьыл ҭыԥ ыҟаӡам. Аха иҟоуп убас аҭыԥқәа, аӡәы шәҩык аҿынӡа уааникыларатәы. Џьамырды ихысырҭа ҳәа иахьыҟоу, убра акырынтә снеихьеит, саб снаганы исирбеит. Убраҟа ауаҩы дтәазар, иашьҭахь алагьы даҽакала узеиқәшәаӡом, аха иара убас ас хықәуп. Ас абри абна ас акыр иаҽахаԥсахоуп, ҳархьалароуп, убра иацсноуп, уаҳа ҽа мҩак ыҟаӡам. Убра уахьиасуа, шәҩык ракәзаргьы, ар ицазаргьы иаанукыларатә еиԥш аҭагылазаашьа даара иманшәалоуп. Убас иахьыманшәалақәаз акәзар акәхап, иара ҽылагьы иныҟәаӡом, шәарыца ицозаргьы, ҽыла иныҟәаӡомызт, еиҳарак шьапыла акәын ишныҟәоз. Барцыц Џьалиа-иԥа Џьамырды дызлахысуаз ахысга хәшәи ахи иара инапала иҟаиҵон. Иман ахәшә зҭаҟаиҵоз ахаҳә иалхыз ахәшәҟыга. Ахысга хәшәы рылихуан аҳаршьыл ахышәҭи, аџьмаруаци, абнарасаҭымҿи иалҵыз арацәеи атыҩшеи еилаԥсаны. Аҳаршьыл хышәҭ ҭагалан иҟәшәаны амца иахакнеиҳауан. Цқьа ианҩалак аҳаршьыл ажәла агәылихуан, нас акы илҭаԥсаны даҽа хымызҟа ирҩон. Анаҩс акәын ахәшәхаҵара иназыхиахоз. Аџьмаруацгьы акы илҭаԥсаны хышықәса иҵәахуан, хышықәса рышьҭахь амца аҵаҵаны даҽа хымыз ирҩон. Абнарасаҭымҿы иалҵыз арацәагьы хымыз ирҩон. Цқьа ианҩалак, ахыхкыкгьы загала еиҟараны изаны еилеиԥсон, нас атыҩшагьы загак азна рылеиԥсон. Акыр еилирхуан. Уи ашьҭахь ахәшәҟыга иҭаԥсаны ӷәӷәала ихуан. Ирҳәоит, шаҟа аамҭа убарҭ ахқәа ахәшәҟыгаҿы иаҵадырԥхьоз аҟара ашәақь хәшәгьы џьбарахон ҳәа. Уи аџьбарара зеиԥшраз агәаҭаразын ацәҟьара хараны икыдҵаны еихсуан. Џьамырды ахәшә зҭаҟаиҵоз ахәшәҟыга еиқәханы иҟан иара игәараҭаҿы иҟаз иԥа Хәшәан иҷкәын Грышьа иҩны. Аха 20-тәи ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзын аԥсуа ҵарауаа иргеит аҳәынҭқарратә музеи ашҟа. Ахәшә аныҟаиҵоз иалеиҵон абарҭ аҳаскьынқәа рышәҭқәа шьоукы. Ус акык-ҩбак ракәымзар акәхарын излихуаз. излеихықәкыз идыруазар акәхарын, ус ишиҭаху еиԥш аныҟаиҵа, насгьы уи ахәшә ҳәа иҟоугьы рзакы амца акуазароуп, ухысуазар, ус аҟаҵашьақәа идыруан ауп, уи са исыздыруам. Ахәшә ыҟамызт усҟан, иашаҵәҟьаны. Ааигәазны саԥхьеит сара, абра иҭыҵит Аԥсны Альбов ишәҟәы. Убра иахьҭыҵыз Альбов дилацәажәоит иара Џьамырда иҷкәын. Дамеи ҳәа дыҟан, убри Дамеи ашықәс ииҩуа, нас иубоит, 1885, 85 шықәсқәа рзы иҩуеит абри Альбов, абни Џьамырда иҷкәын дицны. Мамоу, иара иҟаиҵон, иара, дара алашара цон, иара иман. Изгозгьы ыҟан, адәықәа алахьысуан илеины, еицшауан. Абра хах инхон ҳара ҳашьцәа, зегь убра ижьон агәараҭа, иара Џьамырда иҿы, убра итәан ихьысуан. Амни ала ацәҟьара ихьсон, рышәбарҭам, аха акрыбжьоуп, 2 километр убра иҭшьны ацәҟьара иаахәон. Ижьны абас егьыс иҟаҵаны иҟан абри, игәаҩа ҳаҟьамш, убра, абри ашьхаук еиԥш, абри амҵәыла абри ахәшә ҭаԥсын, убри иххон, убри иҟҟон. Ас амра иаҭан ирыԥшшон, ас ахәшә ҭаԥсын мадара еицаҵаны иалахсон. Иаҳа аԥсуаа рзы рҿы ахаҵара ҳәа ирыԥхьаӡоз уи дыџьбаран, иабџьар иара, ижәлар, иҭынхацәа, иашьцәа ахьыҟаз еснагь ацхыраара риҭон, дрывагылон, аха аҭоурых аҿы инхаз иара иҟаиҵаз ҳәа иахьа иуҳәаратәы иҟоуп, убри ахәшә, абри иахьӡи, дызлеибашьуаз, дызлахысуаз ахәшә иара ихала инапала иҟаиҵон. Абри агәараҭаҿы абра, сара саныхәыҷыз исгәалашәоит, абра иҟан иара убри иахьыҟаиҵоз, изқәа иҟаиҵоз ахаҳә. Уи са исгәалашәоит, нас излыхыз ахаҳә закәытә лыху сыздыруам, аха нас ахаҳә, амырмалташь, абри ҳа ҳхаҳә, Аԥснытәи ахаҳә ауп, сара агәра згоит, уи наҟынтә џьара ҳәаанырцәынтә аӡәы иааимгаӡеит. Абра иҟоу ахаҳәқәа абарҭ иҭҵаам рацәазар акәхап, убарҭ ахаҳәқәа акы иалхын. Ԥшралагьы уамак убри уеилаҳауа ианубалак, абри закәу ҳәа интереск азуҵаауа иҟаӡамызт, аха зегьы ирҳәоит, иргәалашәоит абри, иара убри ахаҳә ихы иархәаны, даҽа мыругақәак ихы иархәаны убри ишыҟаиҵоз ахәшә. Ахәшә адагьы иара дызлахысуаз абри ахәшә иацырҵо егьырҭ алыхқәа алаԥсаны ишақәнагаз, нас иахьатәи ахәшә иаҩызаны убасҟак алҵшәа аманы, ибзиан ҳәа азырҳәоит усҟантәи аамҭа азыҳәан урҭ рашьҭахь изаҳаз, избаз излеиҭарҳәо ала. Ну, сара аформа ҳәа избаз уи уамак, аформа абас ԥшьыркцаны иҟан, аҩнуҵҟа иҭыжаан аԥсуаа жәытә ирдыруеит абри аҳаҟьа ҳәа, аҳәсақәа, са саныхәыҷыз саргьы избеит убри, аџьыка анырхуа, ишырхуа абри иҵегь иҵауланы иҟан. Бзыԥтәи ашьхақәа рҿы иҟоуп Ҷлеи-иԥа Џьамырды ихьӡ иадҳәалоу аҭыԥ хьыӡқәа: Џьамырды иԥырҭа, Џьамырды ихысырҭа ҳәа. Еиҳарак абарҭ аҭыԥқәа рҿы акәын Џьамырды иҩызцәеи иареи ашьха ихыҵны иаауаз ақәылацәа рымҩа ахьныркылоз. Џьалеи-иԥа Џьамырды иҭоурых ҳалацәажәозар, ара имацара иакәӡамызт иҟаз. Уажә иаҳҳәап, Бзыԥ Калдахәара иахаҵамкәа Ныԥҳа Кьагәа дыҟан. Уи деиҳабын Џьамырды иаасҭа. Абри иара Калдахәара ҳҳәо зегьы, Калдахәара аарцә-нырцә ҳәа акәын изыҩуаз, Бзыԥ ақыҭа иакәӡамызт ирҳәоз, Калдахәара ақыҭа акәын нырцә иҟаз, Бзыԥ ашьҭахь ауп. Убригьы егьи Мжәықәха, уажәы Агараки ҳәа изышьҭоу, егьи абри Лӡаа иаҵанакуа, Пицунда ҳәа иаҳҳәо лахьы, убри Ныԥҳа Кьагәа дахылаԥшуан. Уи аганахьала асацқәа раира. Асацқәа ари Гагра ашьха еилыбаауан, Урыстәыла акәын мҩас ирымаз. Иахьагьы урҭ рыхьӡқәа нханы иҟоуп ибзианы. Ныԥҳа Кьагәа уахь дызган, Џьалеи-иԥа Џьамырды амни аҳацҳа акәын. Аҳацҳа Бзыԥ зегьы реиҳа иуӡиасуп. Кәыдры аасҭа еиҳа ӡыла имаҷуп, аха аԥынгыла цәгьоуп, ус изуҭаху еиԥш ар мариаӡым. Иҟоуп убра ҭыԥк, ҩ-хаҳәк абас иааиҿажьны, даара иџьоушьаратәы иҟоуп, нас убригьы аҭоурых ҭҵааны иҳамоуп, иҟалеижьҭеи ихыҵуа ақәра шьақәыргыланы. Изхысҳәаауа, абри аҳацҳа рыхьчон. Аҳацҳа знапаҿы иҟаз иӷәӷәоуп ҳәа рыԥхьаӡон, нырцә Уи еиҳа изтәышьҭаз Кәыџьаа ракәын, Кәыџьаа еиҳа асацқәа ракәын издыз. Абри есымша абри ҳацҳа азыҳәан аибашьра дуӡӡа мҩаԥасуан. Џьалуа-иԥа Џьамаду убри анапхгара азиуан, убарҭ аибашьрақәа иҟаз. Насгьы иара ақыҭа анаҳҳәо, ақыҭа ҳаналацәажәо, убри зҿахаз, ари иҿахарсҭан, иаҳа излаҿахарсҭазгьы уи акәын, иара Калдахәара антәоума, Бара, Мшьуҭ, ҳара, Блабырхәаа усгьы, шьхацамҩас иҟаз уброуп ихбжьыгоу. Абри Блабырхәантә ицон. Блабырхәантә, нас аныхатәара ҳаҟоуп, аныхатәарантә ус ихәну ашьхацамҩа ыҟоуп, уи анаҩс иҟоуп Ачхандырмҩа ҳәа. Ачхандырмҩа иахьа еимаҳаит, уаҩы данисуа иҟаӡам, аха жәытәан абри ҩ-шьхацамҩак ракәын, иманшәалаз ҳашьхақәа ӷәӷәоуп, ус уаҿысуа иҟаӡам. Абри ыҟан. Абри дхыҵны даауазаргьы, абни ҳацҳала абрахь ихәнозаргьы, абри Блабырхәа акәын ихылбаауаз. Убри азыҳәан иҟоуп арԥха. Арԥха ҳәа ҳҳәоит, аха еиҳа ииашоуп арԥхьара ҳәа. Сабгьы иҳәон, сабдугьы иҳәон, иара ирҳәоз арԥхьара ҳәа акәын, ар убра иԥхьуан. Иҩахыкны урҭ аԥшыхәцәа тәан, абарҭ аӡә хыҵны иаауазар, нас убра аҭыԥ даара иманшәалоуп, ауаҩы даақәгыланы аҿиҭыр, иара Блабырхәа акәым, Бара Мшьынӡа урҭ ҳаранӡагьы рыбжьы наӡуан. Нас аҳәса хәыҷқәа абри иҭарҳәалон лассы-лассы, аҳәса хәыҷқәа ҽԥхьаркуан, ҽԥхьаркуаз абри Харыҵа ҳәа иҟоуп. Мазихә абри Мҷышь ахы ахьыҵуа. Абри ацаҟьа кылҵәо аҩнуҵҟа 100-ҩык, 120-ҩык рҿынӡа иҵегь усҟан еиҳа заҟан иахьагьы ауаа ҽырхьчаратә иҟоуп. Уа ауаҩы даннеи, уа уиқәлан агьына ус узиԥырхагаӡом. Убар ҽырхьчуан. Наԥҳа Кьагәа деиҳабын. Раԥхьа Наԥҳа Кьагәа, Џьалуа-иԥа Џьамада дышьҭызхыз Наԥҳа Кьагәа иоуп. Ара ишаны ирыман, иара Бзыԥ ашьха еибаркыра зегь рыҵаркуан ихахылаԥшуаз. Усҟантәи ари 18-тәи ашәышықәса ауми, ари Бзыԥ инаркны, иара Бзыԥ нахьхьи Ԥсҳәы нахьхьинӡа ихаҵанакуа, абри Агашьха ҳашьҭоуп ҳара зегьы, абри Бзыԥ нахьхьи Хьымса ихаҵанакуа зегьы далҵабалан аҳәоз, абраҟа еидызкылоз абарҭ ракәын. Ашьха ҭыԥк ыҟоуп. Сеизбахьеит, уи ӷәӷәа иоуп акәымзар, узыԥаӡом, даара аҩхаа дуӡӡоуп. Убра узахыԥар, ахра уҽнадҵаны узцар, ҽнактәи аныҟәара уармаҷуан. Абри ақәылацәа ааны иара есымша аҩны иҟазма, нас, ихцалак даргьы аныҟәон, еилацәажәақәа џьа иҟан, абас ианқәылалак ирышьҭалуан. Рҽеибыҭа инышьҭалон, абни ихҭысуа ҽнак аныҟәара уркьаҿуан, абра узыԥар. Аха узмыԥаргьы уа нырхашьа амаӡамызт, даара иубахьеит, аха агәаӷьра цәгьоуп. Алда 100 метрак аҿынӡа ацаҟьа аӡҟаӡа исуеит. Абар ихаанха уа Џьамада дахьеибашьуа ҳәа ихану. Абри Бзыԥ ашьхоуп. Абри зегьы, абри ахьынӡа иаӡбо Бзыԥ ашьха еибаркыра, аха абри Агашьха ҳашьҭоуп. Аброуп ҳара ҳахьыҟоу, егьа ижәымбои аҳацҳа ахьаау? Абри аҳацҳа аҿынтә абасҟатәи иҟаны аброуп асацхатә ахьаау. Абрыстәыла ихәнаны абра Блабырхәа илбаауан. Абрахь, Абрыстәыла илбаауан. Анахьатәарала. Абрыстәыла илбаауан. Аброуп ихьӡ-ха. Абрыстәылоуп, абарҭ асацқәа роуп, Абрыстәыла иҩеиноуп, аброуп дахьеибашьуаз. Ихысырҭа ҳәа ихашьҭоуп. Иԥырҭа уи арахь иааскьагоуп, уи аҩхаа дуӡӡа ыҟоуп, уи уа шамахамзар ус азнеирагьы цәгьоуп. Иара абри анаҳҳәо, ажәытәан амҩа иҟаз абри аҳацҳа заҵәык акәын иара Бзыԥ иамаз. Арастәылагьы иара абри сабду иҳәалон, ауаҩы дыӷәӷәоуп ҳәа дырԥхьаӡон, Риҵабан иааз. Риҵа неишьа амаӡамызт, усҟан ари Бзыԥ ала аҩхаа иамаӡамызт. Џьалуа-иԥа Џьамырды игәараҿы иахьала уаҩ днымхозаргьы иара аҟоуп, ихылҵшьҭра, ифырхаҵарақәа ртәы рхадыршҭӡом, еимырдоит абиԥарала, ирзеиҭарҳәоит изызҳауа аҿаргьы. Усҟантәи аҭоурых аҿы изларҳәо ала, абра Ҳаџьымра, Мсас Хаџьымович, ҳара ҳашкол адиректор аиҳабы, абра 2 километр ҵоит, бжьоуп абра дахьынхо. Абрантә иқәыргыланы убри дахьынхо аҿынӡа акьарахә акәым, ашәақь, ну, ашәақь, уажәтәи ашәақь акәым, аха нас усҟантәи иҟаз аԥсуа шәақь ҳәа иҟаз ала дхысны, абри агәыцә иара иахьақәкыз иақәиршәон рҳәоит. Иахьатәи атехника иҟоу ала уи алагьы имариамзар ҟалап, убасҟак ухысны ақәыршәара, убасҟак ахьыбжьоу. Уи Џьамырды имацара иакәымзар ҟалап, Аԥсны зегьы, нас, аҭоурых аҿы ирдыруа ихымҩаԥгашьа, иԥсҭазаашьа, ихаҵара мҩа, иус дызҿыз, дахьыҟазаалак ишиԥылоз, Уи аҭоурых аҿы иаанхеит убас ишыҟаз. Уи абри данхысуа, автомат икәшоз аттаҳәа дхысуан. Акоуп иара агәыцә акәын изеиҵыҵуаз, амца, ашьанҵ ҷан, ашьанҵ ала акәын изҭруаз. Барцыц Џьелиа-иԥа Џьамырды ифырхаҵарақәа, инапхазареи ртәы иахьатәи абиԥара рҟынӡагьы иааӡеит. Аԥсуала ихымҩаԥгашьеи ижәлар агәаҟра ианақәшәалак ишеиқәирхози рҟны ауаҩы дызҿыԥшыша аԥсуа хаҵан иара. Ус еиԥш иҟаз ауаа ирыбзоураны ақәылацәеи арҳәцәеи рыгәҭакқәа дара ишырҭахыз еиԥш ирзынагӡомызт, иахьдырхуан.